الرحيم. والخامس, пхелагӀа дола хьарф. اللام, лам да. ولها, цу лама, معان, маӀанаш да шортта. أحدها, цу маӀанех цаӀ, للتمليك, хӀама дӀадоалахьдар маӀан долаш да из. نحو: المال لزيد. Боахам Зайда ба. То есть даёт значение принадлежности чего-либо, масала, иштта да-кх вай цун перевод эрсий меттала. Цун цхьанне принадлежать деш хилар, цхьа хӀама цун доалахь хилар маӀан да. نحو: المال, боахам, لزيد, Зайда ба. المال яхар мубтада да. لزيد яхар джар-маджрур, хабар да, дий. ТӀаккха вай المال яхар мубтада рафӀ даьд, муфрад исм йолаш да, дий. لزيد яхар джар-маджрур да, джар-маджрур хабар да йиш йолаш я? زيد في الدار мо да? ГӀайр муфрад долаш хабар хулар вай совцаш. Цудухьа لزيد яхар хабар да. ТӀаккха لل лам дий, укхаза хьадоагӀаш дола лам, тамлик маӀан да йоах цо. ТӀаккха хӀанз хьаоал цо кхы а да цун маӀанаш. Имущество ма йий из, иштта кхеташ ма йий из. Рузкъ яхар, рузкъ яхар Ӏарбий дош ма дий, ризкъун яхаш. Из ризкъ яхачун маӀан мишта да хой хьона? Из удел я из Дала луш йола, ризкъ. ТӀаккха мал аьлча, ер чӀоагӀа широкий понятие я хьона, мал яхачун. Ахча чудоагӀа цу чу, деньгами дола ахча дий. ХӀарриг хьа мел йола доахан, жа, хьа мел йола машен, цӀенош, из чудоагӀа цу чу. ХӀа. Да, да. ТӀаккха из ахча яхаш дола хӀама кхетаде йиш я цу чу. Укхаза боахам яхаш дикагӀа подходить деш. Состояние, имущество. Хьа доалахь дола хӀама да-кх. Даьхни оал цох нохчаша. Даьхни да. والثاني, шоллагӀдар цун маӀан. للتخصيص, тахсис маӀан долаш хул лам. Тахсис яхар фу яхар да? Цхьа хӀама къастадар, цхьан хӀамах из къаста доагӀаш хулар. Масала, мишта да из? نحو: الجل, новр дий, للفرس, говра я, или дирст, للفرس, говра я. Говра йоагӀа из. Говра лаьрхӀа я из, оалий? ХӀа. ТӀаккха говра доалахь дезаш мичай из хӀама, говра доалахь, хӀама доалахь йилла хьаькъал долаш хӀама мичай? ТӀаккха цо хьаховнаш лам тамликан доацаш, да? Зимам оал цох, джул яхар, новр, новр оал мо цо. Нур я из, нур, новр яхар, нур я из. Е. Из маджаз да, хьакъикъий макани, хьакъикъий замани йолча хана, из яхар зарф хьакъикъий цо оал. Дешаш да цун цу гӀулакха лелаш специально деций? عند, خلف, تحت, أمام, غدا, أمس, яхар, селхан, кхоана. Вот уж хьакъикъий зарф оал цох. Из ший закон дешаш да цун лелаш цу гӀулакха. А ер уже джар-маджрур ца хулаш, ер зарф цо оал, но маджази аьнна оал цох. Из зарф яхар, из вож маӀан долаш яхар дац. Вож вай тувсаш йола хьакъикъий зарф я, обстоятельство места и обстоятельство времени маӀан хьалуш зарф яхар дац джар-маджрур цу дера. Из да тхо, хаттар тхо. ХӀа. زيد في الدار яхар. ХӀа, хӀа. زيد في الدار. Вот из зарф я. Из маджази. Маджази. Джар-маджрур ца хилча, иштта гӀалат. Ох, сийсара хьакъикъий яхар. ТӀаккха الجل للفرس, новр говра да. ТӀаккха из тахсис яхар фу яхар да? Тахсис яхар да, лаьрхӀа цхьа хӀаман лаьрхӀа хилар хьадеш дола хӀама, моллагӀа хьадаь хӀама дале, е латташ хӀама дале, цхьа хӀама яле, из цхьаннена лаьрхӀа я, цхьан гӀулакха лаьрхӀа хул хӀама. Предназначен для чего? То есть даёт значение, мишта да из? Предназначение для чего-либо, и значение уж хьахул цо. Лам. Масала, المسجد للصلاة яхар. Или الحجرة للصلاة яхар. Это комната для молитвы. Комната для молитвы яхар. То есть и комната ламаз дара хьожа я ер, ламаз дара лаьрхӀа я ер. Эди? Лам тахсис да, хӀа. ХӀанз حجرة الطلاب оал аз. الحجرة للطلاب. Комната для студентов. Цига лам тахсисан да, хӀанз тамлик хила йиш яц. Потому что из комната для студентов цо яхаш хилча, цу студентий доалахьа мичай из. Амма тха хьожаре общежитие хьаэца вай. Общежитие комнаташ йий цар шоай студентий. Ну, цар мичай из, цар владение мичай из, йохка йиш йолаш, шоай безам болчарна совгӀат хьаяла йиш йолаш, унаследовать де йиш йолаш, мичай из. Яц, чисто царна, уж дӀабаьннача тӀехьа, царна тӀехьа боагӀа лаьрхӀа кийчъяь Ӏооттаяь хӀамаш мичай из. Цу мучо иштта маӀан даккха деза хьа. МутаӀалламашта лаьрхӀа, дешархошта лаьрхӀа чу яр, комната яр. Къаьстта царна хила мегаш да, къоасташ. Масала, фу хила йиш? Ламаз из метте мишта дой? Чу яла, комната чу вала. Чу вала, хӀа. Вала. Чу вала. Чу вала. ТӀаккха мишта? Ламаз из метте мишта дой? الحجرة للوضوء. Да, да. الحجرة للوضوء. ТӀаккха дика дӀахо дох. والثالث, кхоалагӀа дола цун маӀан للتعليل маӀан хул цун. Цу лами. نحو ضربت زيدا, Зайда хӀама техар аз للتأديب, оамал Ӏомаяр хьона. Боккхийча наха. ГӀулакх Ӏомадар духьа. ГӀулакх Ӏомадар хьона. Боккхийча наха. Иштта оалий? ضربت زيدا. Зайда техар аз للتأديب, адаб Ӏомадар духьа. Адаб да из, оамал. ГӀулакх. ХӀама тохе кхы а лелла, хьанийсвеш, кхы ма дилла хӀама. Уже цо лорадергдолаш. Ший хӀама, оамал лорадергдолаш. Цу гӀулакха техай цо, дӀатохачарна техай. Адаб яха дош хьадергда. Да, да. أدب يؤدب تأديبا. Масала. ТӀаккха, масала, малагӀа йоалае йиш я пример? Масала, خرجت, со араваьлар цӀагӀара, да? لطلب العلم. Ӏилма лахар духьа. Да? خرجنا, тхо арадаьлар, لطلب العلم, Ӏилма лахар духьа. Дижди? Масала, خرجت, со араваьлар, للصلاة, ламаз дергдолаш. Ламаза араваьлар со, ламаза гӀулакха ваха. То есть, لأجل الصلاة яха маӀан да. Ламаз бахьанца араваьлар со. Иштта леладу ер. ТӀаккха, والرابع, диълагӀа дола цу лами маӀан, بمعنى عن маӀан долаш леладу из. Но из маца леладу? إذا استعمل, из вай дувцаш дола лам леладой, مع القول, القول яха дола дешаца из леладеш хуле. То есть, фу яхар да? قال يقول قول قائل مقول яха дешаш дий хьадоахаш дола. Цу قال يقول яхачох. Цу قال яхачунца дале, قيل яхачунца дале, вай дац, цунца хьадоагӀаш хуле из лам цу хана. Цу хана цу лами фу маӀан хургда йоах цо? عن маӀан хургда йоах цо. Масала, كقوله تعالى, лакха вола Даьла дешаш дар, عز وجل: قال الذين كفروا, керастий даьчар, аьлар йоах Дала, للذين آمنوا, тийша болчарех, Даьлах тешаш хинначарех, أي عن الذين آمنوا, Даьлах тешаш хинначарех, аьлар цар. Вайна из лам цига чу харца маӀан даккха йиш яц цига цу лами. Дий? ХӀанз мишта хет, Ӏа поверхностно Ӏодийшача: قال الذين كفروا, керастал даьчар аьлар, للذين آمنوا, иман диллачарга аьлар яхаш санна хет хилац? Иштта дац, عن маӀан дац цох. Хаза дий шоана, аят да-кх из. Укхаза доагӀа аят, санамаш цо юхаяьча хана, тамасил юхаяьй ИбрахӀима. Дика дитта, дитта. ТӀаккха из луцаш къиссат доагӀаш метте аятагахь Дала. Уж нах фу оал цар дӀатӀакхаьчача? قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين, аьлар цар. Малув ер тха даьлашта хӀама даьр? قالوا سمعنا فتى يذكرهم. قالوا, цар аьлар, سمعنا, цхьа зӀамсаг хезавар тхона, فتى, цхьа зӀамсаг хезавар тхона. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. يقال له إبراهيم. То есть يقال عنه إبراهيم. ИбрахӀим шийх оалаш вола. Цхьа зӀамсаг хезавар тхона уж ювцаш, даьлий бувцаш. Цига иштта Дала يقال له доаладаьд вайна, قال ца хьадийнадий лам? ТӀаккха маӀан يقال عنه, цу зӀамсагах оалар наха, ИбрахӀим цӀи йоаккхаш вола зӀамсаг ва из. Сонда хьалхашка хьатта дийр хьо. Хетташ дий? Хетташ дий? Иштта доагӀар. Укхаза قال الذين كفروا للذين долаш доагӀар из, дий? Да, да. Из лам да-кх тӀехьа доагӀар. Иштта йоах цо. والخامس, пхелагӀа дола цу лама маӀан زائدة да из, то есть из деце маӀан хьадоалаш. كقوله تعالى, лакхвола Даьла дешаш дар, عز وجل: ردف لكم، أي ردفكم маӀан да из. Даьла, хӀанз тафсир ца хьежа дагадоагӀац сона. Ну, уж гой, е ردف لكم хьа ца доаладича, из прямой мутаӀадди хул глагол, ردفكم ала йиш йолаш я цига. А шиъ яр вай, косвенный, прямой и косвенный мафӀулаш хул яр кхы, яц? Прямой яр малагӀа яр вай? Джардаш да хьарф ца эший мутаӀадди хул яр, ян ضرب زيد عمرا мо, да? Прямой насб деш дар цох, прямой мафӀул бихӀи вал яр вай, сарихь дола мафӀул бихӀи. А нагахьа санна джардаш да хьарф ца хуле, косвенный хул яр, яц? ХӀанз ер лам эший гуча тӀа. Ер деце хьадоал из маӀан, мутаӀадди хулаш да из ردف яхар да, ва лам доацаш. ТӀаккха из деце хьадоалаш хулаш, маӀан хьадоаладаьд, кхета доаладаьд лам. Цудухьа цу моча иштта оал, ну, силат ала деза цох по закону. Заидат аьлча, силат да из, хоза да камаьл, لتوكيد الكلام، لتحسينه, из хоза дар да, чӀоагӀа дар да, хьадена да из, ала деза Къуръан чу. Силат я, хоттам беш, бувзам беш, цу маӀан дувзадеш, а? ХӀа, сод да. И цхьаькха да дӀа оалий вай, شكر يشكر яха дош да-кх вай, деций леладеш. أشكرك оал цар. Баркал оал. أشكرك. Прямой мутаӀадди да, деций? أنصرك мо. أشكرك, дий? أشكر لك оал цар. То есть شكرا لك оал цар кхы. Оалаций? Из лам децаре хьадоал хул цар мутаӀадди. Хулар хӀаьта хьадоал цар. То есть из иштта доацаш, цу моча заидат оал, оалаций? Цу мо да-кх ер, из мо да-кх ер. والسادس, ялхлагӀа дола цу лама маӀан بمعنى بعد маӀан долаш доагӀа из. بعد. بعد яхар тоже зарф я, обстоятельство места, времени. Времени дукха хул из. بعد яха дош дий? После маӀан доагӀа из. Масала, جاء مسلم хьавера بعد داود, Дауд хьавеначул тӀехьагӀа. Муслим пришёл после Дауда маӀан. Ши? Так, вай из بعد маӀан хул йоах цу лама цхьайолча хана. Масала, ер мичахьа леладу? Годаш, даташ дувц хьай, даташ. Цу хана, масала, ولد النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар ваьв, пайхамар ваьв, масала, عام الفيل. Год слона, да? ХӀа. Год слона ваьв из. Масала, что оал цох? عام الفيل لاثنتي. لاثنتي عشرة ليلة. خلت من شهر ربيع. أيوه. مات فلان, хьанехк венав, عام 60, в 60-м году. للهجرة, гой, лам. ХӀижрат фий? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Маккара Мадинате дӀаваха юкъе. Цигара дӀа ма доладеннай годисчислени. Бусалба наьха годисчислени, календарь цигара дӀа ма доладеннай из. ТӀаккха укхо фу маӀан доагӀа? مات فلان, хьанехк венав, عام 60, 60-гӀча шера венав из, للهجرة, хӀижрат даь хинначул тӀехьагӀа хинна дола 60-гӀа шу дий? То есть بعد الهجرة. То есть цигара хьадоладаь, цигара деш посчитать шераш дий, хӀижрат хиннача денз цхьа 60 лет даьнна хиннад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Макка Мадина дӀаваха, из веннача хана уже 60 лет даьнна хиннад пайхамар Маккара Мадинате дӀаваха яхад из. Дий? بعد الهجرة маӀан доагӀа цун. Да, да. للهجرة цар ма гӀоча, из лам بعد маӀан дикаьр. Иштта цу мо метте леладу цар из. Лам дий, بعد маӀан доагӀа. ХӀанз укхаза даташ дувц шоана. Кхы чу хьадаь йиш я шоана, даташ доацаш, кхыдола моттиг гургда шоана из. МаӀан подходить деш хилац цун, кхыдола маӀан именно из بعد мара. كقوله تعالى, лакхвола Даьла дешах тара: أقم الصلاة, ламаз оттаделахь, йоах Дала вай пайхамарга, لدلوك الشمس. Малх ийже тайжа баьнначул тӀехьагӀа. Ийже баха баьнначул тӀехьагӀа. Ийже яхар фу яхар да, зенит я-кх из. أي بعد دلوك الشمس, цу ийже тӀара малх дӀатайжа баьнначул тӀехьагӀа маӀан да. Юкъе зенита юкъе дӀаотт из. Цу тӀара из кӀезига дӀабай тайжа баьлар из, всё, делкъа ламаз ха йоагӀа. والسابع, ворхӀлагӀа дола цу лама маӀан, بمعنى الغير, гӀайри маӀан долаш доагӀа из. ГӀайр яха дош да вай. كقوله تعالى, лакхавола Даьла дешара, عز وجل: لا يجليها لوقتها إلا هو، أي غير وقتها маӀан да из. إلا هو. إلا هو аьнна доагӀа из аят. Укх тӀа хьадоагӀац. لا يجليها لوقتها. لا يجليها, из гучадоаккхаргдолаш вац, لوقتها, ше йоацача хана чу, إلا هو, из воацар. Из воацачо, кхычо из ший хана чу мара, цо мара гучадоаккхаргдац, йоах цо. АллахӀа къематдийнахьа цига дувцаш да. Кхетий? ТӀаккха из лам гӀайр маӀан да. ГӀайр маӀан долаш да, хӀа. غير وقتها да. Иштта маӀанаш даьд тхона укх метте. غير а да, غير а да. غير.